Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin meletakkan tajuk yang namanya ihtimalul adha. Ihtimalul adha, menanggung beban perbuatan orang lain yang melukai perasaan kita. Yani bersabar dengan kerenah orang. Itu namanya ihtimalul adha. Dan ini adalah merupakan bahagian daripada satu latihan untuk sampai kepada satu peringkat kesucian dan kebersihan di dalam hati dan juga jiwa, daripada sifat marah, daripada sifat dendam, daripada sifat benci, yang kesemuanya itu adalah virus yang bila mana kena kepada hati dan jiwa kita, maka hati dan jiwa kita akan berpenyakit virus tersebut. Sementara benteng, sementara pendinding kepada penyakit-penyakit itu, salah satunya adalah ihtimalul adha, yakni sabar menghadapi kerenah orang lain. Bila mana sabar menghadapi kerenah orang lain, maknanya tak ada dendam, tak ada benci, tak ada apa kepada orang yang menyakiti kepada hati kita. So kita ada dua pilihan: menanggung atau sabar dengan kerenah orang lain yang menyakiti hati kita. Memang itu berat. Atau kita marah kepada dia, kita maki kepada dia, kita hasad kepada dia, kita dendam kepada dia. Dengan begitu kita kena mengorbankan permata yang berharga yang kita miliki, yaitu kita punya hati. Makanya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman wal kadhiminal ghaidha. Allah berfirman tentang sifat orang-orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Wasari'u, bersegeralah kamu untuk meraih pengampunan daripada Tuhanmu. Ya salam. Wasari'u, kita kalau disuruh bersegera cepat, maknanya kita adalah kalau orang itu mau cepat, mesti ada sebab kenapa kita nak cepat. Takut lambat ke, takut terlewat masuk on time ke, takut kena hukum ke, macam-macam. Walhasil ada sebab kenapa kita mesti bersegera. Allah Subhanahu wa taala berfirman wasari'u, bersegeralah kamu. Untuk apa? Untuk meraih keampunan daripada Tuhanmu. Karena kalau kamu tidak segera, mungkin kamu akan dikacau oleh syaitan sehingga melambatkan kamu untuk mendapatkan pengampunan daripada Tuhanmu, yang mungkin tak berkesempatan untuk mendapatkan pengampunan. Bersegeralah, jangan beri laluan kepada syaitan untuk mendahului kamu untuk tidak bersegera mendapatkan daripada pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Arduhas samawati wal ard, itu luasnya syurga, seluas langit dan bumi, disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Tidak cukup dengan kata-kata. Kalau kita dengan kata-kata, semua orang mengatakan, kita pun mengatakan kita bertakwa. Tapi intinya kepada apa yang setiap kata-kata mesti ada toba, ada warna kepada kata-kata itu. Jangan sampai apa yang kita katakan berbeza dengan apa yang kita perbuat. Siapa orang bertakwa ya Allah, yang kau sediakan untuk mendapatkan syurga seluas langit dan bumi? Mereka yang disuruh oleh engkau untuk mendapatkan pengampunan daripadamu. Orang bertakwa yang macam mana? Yang hanya bercakap saja kah? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, yang berinfak di jalan Allah dalam keadaan senang, dalam keadaan susah. Mudah untuk berinfak dalam keadaan senang, tapi dalam keadaan susah. Allah berfirman, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra,
Yang berinfak dalam keadaan senang juga dalam keadaan susah. Tidak menjadi sebab aku saja susah, bagaimana aku tidak bersedekah dengan orang? Allah suruh kamu bersedekah senang dan susah, bukan senang saja. Supaya ada husnul kamalul i'timad, kesempurnaan ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, wal kadhiminal ghaidha. Orang yang kadhamal ghaidh. Kadhama itu artinya mencegah. Al ghaidh, marah. Wal kadhimina al ghaidha. Orang yang tahan marah. Tentunya orang itu kalau menahan marah, marahnya ada. Tapi tidak selalunya marah ada itu diluahkan kepada orang yang kita marah. Karena terkadang menahan marah menjadi satu ibadah berbandingkan meluahkan marah yang boleh menjadikan dosa kalau dia marah. Orang itu bikin marah kepada kita, apa tak boleh kita marah? Anda berinteraksi dengan makhluk atau berinteraksi dengan Tuhan yang suruh Anda untuk tidak marah? Tuhan yang cipta kepada Anda, Tuhan yang menjadikan orang itu bikin marah kepada Anda, suruh Anda tahan marah, bukan suruh marah kepada orang yang bikin marah. Wal kadhiminal ghaidha. Dan orang-orang yang bertakwa tadi sifatnya yang mampu menahan marah. Orang mungkin boleh mampu tahan marah tapi belum mampu memaafkan kepada yang dimarah. Allah Subhanahu wa taala tidak mahu hati seseorang hamba ini ada perasaan dendam, benci atau perasaan tidak suka kepada orang lain. Allah mahu kita punya hati dan jiwa bersih. La hasad, la dengki, la marah, la benci, la buruk sangka. Tak boleh, ini virus. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memuji kepada orang yang mampu tahan marah, tapi Allah lagi suruh orang itu bukan hanya tahan marah supaya memaafkan kepada yang dimarah. Supaya tak tersisa sisa-sisa virus tadi. Orang mungkin boleh tahan dia punya marah, tapi dalam aku tak nak tengok muka engkau. Jangan tunjuk muka engkau kepada aku. Contoh, dia boleh tahan marah tapi tak nak tengok, tak nak maafkan. Allah berfirman, wal 'afina 'anil nas. Orang yang bikin pasal tuh, orang yang bikin marah tadi kau maafkan. Bukan hanya tahan marah. Cakap senang, coba berhadapan betul. Tapi ini tawaran. Tawaran ini Allah buka kepada siapa yang mahu. Ini bidhaahnya Allah, ini jual belinya Allah, ini barangan yang Allah tawarkan. Siapa yang mau silahkan. Ianya tidak terhad kepada orang-orang tertentu sahaja atau golongan-golongan tertentu sahaja. Ini tawaran Allah buka kepada siapa yang mau daripada hambanya. Mau syurga, mau dapat gelaran taqwa, mau apa yang disediakan oleh Allah daripada pengampunan, ambil sifat itu. Jangan dilihat sifat, itu untuk orang-orang ustadz-ustadz saja. Ustadznya pun juga tak tahan marah kadang. Ini bidha'ah, barang yang ditawarkan oleh Allah kepada siapa yang mau. Termasuk kepada Anda semua. Hanya terpulang kepada Anda mau ambil ini tawaran daripada Allah atau tidak. Wal kadhiminal ghaidha, sifat yang kedua kepada orang bertakwa itu yang disediakan surga seluas langit dan bumi, yang berinfak dengan dalam keadaan susah dan senang, menahan marah, memaafkan orang yang dimarah tadi itu. Jangan tunggu orang minta maaf untuk dimaafkan, tapi maafkan sebelum datang meminta maaf. Yang keempat adalah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang berbuat ihsan. Kepada siapa? Kepada yang kamu marah tadi itu. Ya salam, tak cukup ke aku dah tahan marah? Tak cukup. Tak cukup dimaafkan? Tak cukup. Nak apa yang Allah bagi kepada Anda, tunaikan syaratnya Allah. Jangan melihat kepada kesalahan orang kepada Anda besarnya itu salah, tapi lihat sebanyak mana Allah akan bagi kepada Anda kalau Anda maafkan kepada orang itu. Berinteraksilah dengan orang yang salah bagaimana Anda melihat Allah berinteraksi kepada Anda. Tapi jangan melihat bagaimana Anda berinteraksi dengan orang yang Anda salah. Kalau kita tengok salah orang kepada kita, kita memang geram. Tapi kalau kita melihat apa yang aku dapat kalau aku maafkan kepada orang itu,
apa yang Allah janjikan kepada aku. Imbangi. Kalau kita hanya fokus kepada salah orang itu, memang kita tak boleh maafkan kadang-kadang. Faham tom? Wallahu yuhibbul muhsinin. Yang keempat adalah, yang kelima adalah walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah. Yang kelima adalah orang itu, yakni yang bertakwa, yang disediakan oleh Allah surga adalah kalau berbuat dosa dzakarullah. Dia ingat kepada Allah. Siapa di antara kita yang tak berbuat dosa? Tapi berapa ramai daripada kita yang berbuat dosa ingat kepada Allah, takut kepada Allah, nak kembali kepada Allah. Allah, ampunkan aku punya salah. Ya Allah, banyak silap yang aku buat. Maafkan aku, ampunkan aku. Zakarullah fastaghfiru lidzunubihim. Yani ingat kepada Allah dan meminta ampun. Subhanallah. Biasakan saat kita ingin berhadapan dengan maksiat yang kita nak buat, coba bandingkan kalau bayangkan, Allah ingat, Allah tengok aku buat ini berdemungkan. Bila mana mereka melakukan satu dosa, ingat Allah dulu. Kenapa? Kalau ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dosa yang terkadang belum dibuat boleh tak jadi dibuat karena ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau sudah tergelincir melakukan dosa, fastaghfiru lidzunubihim, memohon ampun kepada perbuatan dosa, karena yang namanya manusia adalah manusia adalah khata', yang banyak berbuat dosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun, sebaik-baik orang yang bersalah atau berdosa adalah memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini beberapa perkara penting yang terkait dengan masalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana kita melakukan kesilapan dan dosa. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.